Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa na Salam hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na Salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente Hariba dingo ye mdrume shujaa maalum wahe Komori, no uwaniya wo uwatwani ne zindzaya, mwananyasi Umara Mhusini, ye ntsi idiliya ikoza haku haku ye mtoto wahe coronavirus, ngutsindzo shero emakati yanu, na ilazimu ike ye daula pvanu rizambao ngwapvatsao na upvatsuwa, ili ha haraka owakomori wahubiriliwa holiho esamba idjaya. Samba idjaya. Samba idjaya apvaha na ilazimu ike owakomori haina mdzima harumwa si yatanabahi ya ukaya eyarwabana zontsi piya ngaridjo hamba ukaya zinu zilapvo mngudju. Zinu zilapvo mngudju sha ngwe handza wanadamu wo ushinda wadjipanga. Hawesheleya ya ukaya mwananyasi Umara Mhusini, mdzima mengoni mwa owakomori wakana faliki nkuu, mahususu nde maha ya mwiso yanu, haka utsaha na uzizima namna ya ukaya owakomori walawe ndzaya, owakomori walawe hudu, wale shahula shirahafu, wale irewo irahafu. Hele kafa laho upepvo wahe Kenneth, Umara Mhusini, harumwa le dima lahahe, no utsungadji kuhu ne zinyama, haremwa ni vamize. Vamize kuu ikao ye mtoto wahe Kenneth. Harumwa izo zadjiri zontsi piya, he dharuba ne masukani yarema emasiwa yahatru. Tsi zindji zamba zisaidiya, ngaridjo udjila iyo. Lakini le vamize ne masukani yarema Mhusini Fara. Edaula wamba ukaya wowo wasaidiya Umara Mhusini milioni 125, holiho ndeze chiffres rilo nazo. Ye ekiasi yaheze mali ikao, nele kafa laheze dharuba ne masukani zarema Mhusini, zika sawa no msaada ikao edaula warwaliya Umara Mhusini. Ngaridjibu, rambe ukaya kazidjaka sawa sha edaula yimrisa furulwa. Izo zontsi piya Umara Mhusini kadjapvatsa emihono. Bahari haremwa ni dharuba na masukani. Wo ndo wakati yaka yahendjeza ze nvuu. Hautsaha namna indrwadjina owakomori wadje waenshi. Waenshi ha wana wa nkuhu warahafu, waenshi ha nkuhu za hula ireo, waenshi ha dima la ndrovi, ne zinau za fruits za matamani. Umara Mhusini ze faliki zahahe zontsi piya, holiho nde tabu yahe mashababi ikao ngwatsahao wabaki harumwa emivere, wadjolindiya ye diaspora ya baraka. Izo piya Umara Mhusini haziono. Hende hanyamiliya harumwa lesiwa kuu la Bushini ha urenga wa Bushi. Na urema harumwa lesiwa kuu lahatru ikao si ulinika thamani na ndo watukufu wenye ntsi inu wa Ndzuwani. Hawarenge wadja pvanu wadja watsanganyiha ili waredjeze ze faliki za Umara Mhusini no Wakomori. Ye daula ngaridjo hamba ukaya le kafa lahe Kenneth Wari Umara Mhusini, swafurullah, lakini ze faliki zakana Umara Mhusini zika hadju, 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 mustawa rafiu. Raha ne zahe daula ne madhwamana wahe sirikali warirumao leo. Habesheleya mdjo sheleya usiku. Harumwa ye kampanyi yahe sirikali, wakahuyeneza harumwa ye mabavu yahe Ngazidja inu, yahe ze barnamaji mshindzi za udjadjeziwa neno ubure ne mashababi. Ho mdjini Bahani, ye hutuba mdzadze ya dakika mfukare ya Umara Mhusini, yeshelezi habesheleya. Yauka, eka tsi yesheleya mi udenga hauka, tsiono ka ze faliki za Umara Mhusini. O mustawa yakaya uhantsi, bimaana, haka ufikiri namna indrwadjina, ikao tsi ndele baraza la mawaziri la haine mfumtsanu wafikiriyo uhusu le tumo no mwendelo usoni wa ntsi. Umara Mhusini hakana faliki. Ikao si wahandju meri kamba ukaya bese pvala ngudo nongona ndayi na raisi wahe daula. Na ritundu rihundru ukaya ndrabo, kadjaka unongona ndayi na raisi wahe daula. Mana inge aka unongona ndayi na raisi wahe daula, ze faliki zakana Umara Mhusini zidjo ka zika ndo faliki mshindzi za hwendesa ele tumo. Haususu harumwa le dima no utsunga djizi nyama, hauka hakana faliki. لا سبيل إلا الهدوء لمشيئة الله عز وجل. Sontsi piya yo nde ndziya ridjo kaupvira sontsi piya. Ya Rabbi. Ngaridjo amba uka Umara Mhusini hafu he corona. Na wendji waonao haya, eka wambwa uka ngwaona he corona. Yo izingara Macron. Yo izingara wakombe wahu harumwa we dunia leo. Maskini. Entsi yahatru ngiyo harumwa ujinga ndo ndo ndo. Hauka hata walo wawade ngwandzo watsatsaziwa wa ukao kwatsi wawade. Mndru nge tayari yadjiwe yafe ne yatsamba ukana ngena corona. Mndru nge tayari yafiye El Maarouf au yafiye ondani hahe ne yatsende samba. Samba, oui. Kaitsina ze capacité. Yaani kaitsina ye djirma ne ze nafasi za ushinda zirwawe. Wawade wahatru sha ngapvo wahonao. Iho. Sha ngapvo wafao. Sha Umara Mhusini pvo yaumbiwa yafe. Sha karina udjo ubaki harumwa le botsi. Rilwamba ahe zo ndo zapvira. Karina udjo ubaki harumwa le botsi. Samba nge ladhimu ujadidishiwa. E daula nge ladhimu ishemelezize ha haraka. Hauka redwa ndzana ngaliye ha utunda. Ngarihundrao ya ukaya baadhwi yahe maduktera wahatru walio samba, ma qualifiés. Ramba wo ma qualifiés. Wao ndo watsungo usihwa ne corona wiho, wiho, iho samba. Yapvo wo utaalamu no udjihifadhwi wahe maduktera wahatru watukufu, mawatwaniya, ne ma infirmiers wahatru. Nge ladhimu ye daula ishemelezize ha utsaha haina zana zontsi piya za uhifadhwi maduktera wahatru. Djabu yake maduktera wendji harumwa ye dunia. Tsi nde ntsi yahatru bahi. Wendji harumwao wafu harumwa ye corona inu. Wendji harumwao wasihwa wavuku harumwa ye corona inu. Tsi nde maduktera wahatru. Awo she. Sha, hoshemeleziza ye daula. Waendjeze namna ya diplomasi. Ya uruhusu ye ntsi yahatru. Ho usikini wahawo rilo nuwo. Rishinde rihundre misaada mbali na mbali ya zana za udjihifadhwi. Rihifadhwi maduktera wahatru. Rihifadhwi ma infirmiers wahatru. Rihifadhwi ye corps médical yahatru. Ha ushinda wahime wawane ne le dudja la tsindza mnazi dju la pvili linu. Hauka linu dudja kali. Kao ngandzao ye masampanga walo na swiha, nge washinde wakingiye. Enge, ya Rabbi, haini wakati ridjamba uka ngarandzo rifanye matalazuzi ya djunduo yahe namna mzalishiyaniho wa Omar Mhusini. Ne ze mbwana yakanazo harumwa ze faliki zahahe za ntsi. Habakisha picha, haeshe. Katsudungwa ni mndru. Walo yapvo wandzao washenkeze omwendo wa Omar Mhusini. Wadjwamba ukaya ho, Omar Mhusini harate harumwa ndrongoo zindji. Hafashili harumwa ndrongoo zindji akauzi utadjia. Sha hakana faliki. Hakana faliki ya utsaha ye ntsi yahahe ikane tumo, ya shahula shohula, shirahafu. Inu rambao autosuffisance alimentaire. Izo Omar Mhusini ha mwiso, ye maha ya mwiso yanu, haonesa ze alama zahahe. Hapara ye jumuiya ya madola harumwa ye mbude. Hapara ye sirikali harumwa ye mbude. Hapara watrangazadji harumwa ye mbude. Hende haonesa ze faliki zahe, ya uka ze faliki zahe, yahe ze fikira zahe yalo nazo ngazidunganao ne zitrendwa zahahe. Zika udungana ne zitrendwa. She misaada yatoka uladhimu ike Omar Mhusini yaihundre ha faida ike e daula. Pvala wo ndo wafanya, e daula kaidjashinda. Yapveha wo mhono mhuu ikao ndo Omar Mhusini yakautsaha. Hauka Omar Mhusini yakautsaha hindri? Hakautsaha namna ya utsimba madji harumwa le djera ikao ndo la dima ikao ya faliki harumwa ye mbude. Ya utsimba madji. Ile madji yake karibu no mahanani hahe le tumo. Na izo zidjoka utsaha mali zindji na fikira, eze fikira hakanazo. Ze mali zahe sirikali zidjoka uladhimu eke omsaada wa tumo na dima. Waladhimu e sirikali watowe ili wahimilie mndru dja Omar Mhusini. E daula, ngaridjo amba ukaya, iwonesa udhwalilifu. Iwonesa udhwalilifu. Ishiya bo daula. Ishiya bo daula ba bo daula. We udjibiwa eka usiku shabakati le internet ya. Ngwambo ze ndjema zahaho bo daula. Sha ndo kana roho ntsindivu, wadjau. Yahwishiliya wo usiku e shabakati le internet ya, yambao ndrongoo zisikitishao zahe daula. Mengoni mwa izo ze ndrongoo zasikitisha haku, haku, haku. Harumwa ye maha ya mwiso inu, usoni mwa ze juhudi mwandzitsanga nyinyi bo sirikali. Mengoni mwa zasikitisha nde ze barnamaji za Omar Mhusini. Ne djama ba Omar Mhusini. Walo nazo harumwa entsi inu. Yaladhimu nyinyi sirikali mzimiliye. Mwatsushinda. Na ketsubidi mke kamshindi bo sirikali. Ngeladhimu wa nyinyi sirikali mdjitole. Ha hindri? Nde faliki. Nde faliki ndzima Rais Azali Assoumani yaihabili harumwa entsi inu. Yapvo kopvo pvira. Yapvo kopvo pvira. Kapvatsi mwa hamba ndrabo. Ngeladhimu wandru wambilane ze sibuzi. Ndaula wakati raka ramwambiani bo sirikali ya ukaya ze sibuzi ze hidja ndrabo udjitenga. Ndaula wakati bo opposition raka wamwambiani uka ze sibuzi ze hidja ndrabo udjitenga. Haina mndru ngudjo para ye tubu yahahe bo sirikali. Haina mndru ngudjo para ye tubu yahahe bo opposition. Haina mndru ngudjo trinwa ye mafulera yahahe bo sirikali. Haina mndru ngudjo trinwa ye mafulera yahahe bo opposition. Entsi iladhimu nge dingosi. Hama nde namna razamba harumwa matalazuzi yahatru baanda ya nde hutuba yahe mhuu wahe daula. Yaitekeleza juzi raka hwilinda uka ike hutuba ndrenda, hutuba mdzadze yahe ze faliki rendao. Oui, raisi wahe daula hafaliki ndrongoo zindji yazamba zendza maana. Zendza maana zindji. Sha rizamba ndro, uka risikitiha, si wahandjume, ikao si ulindiya hau si uamini ya ukaya e raisi wahe daula, mahma ya ukaya ngudjihundru harumwa sirikali ikao ngiyo na taabu zindji na raha zindji na ndjema zindji. Hauka ze taabu ngizo zahe sirikali, ngapvo na rehema zindji zahe sirikali, ngapvo na ndjema zindji zafanyishiha zahe sirikali. Sha sisi si uhisi ukaya e raisi wahe daula, she itswa shahe ngisho pvo mafuzini. Be sha ukaya ngapvo zindji zifashiliyo. Sha raha karidjambo hawa usukani, wa uka hatele. Raha, si wahandjume. She le maudu eka hadja hatele ngaramba uka e raisi wahe daula hatele mtsidjo shangaya. Basi hata na pvaha ngaramba uraha kadjatela. Raisi wahe daula kadjatawala ha undrudu hazi. Kadjatawala ye akili. Akili yahe ngiyo hozoloni. Ngwishiyo. Hauka ngwishiliyo wandru wendji. Yapvo karitsina wakati ridjo upva nafasi yeka ye dira kaidjadja ndro. Ye dira kaidjadja ndro Saidi Rais. Ye dira kaidjadja ndro Saidi Rais. Harumwa le suala lahe mtoto wahe coronavirus. Wakati ratsukana ye corona yatsuka hunu, wajadidisha hifadhwi ya uka ridjihifadhwi. Lelo ya isa pari hani haradjuwa, djuwa ukanga, ngapvo wendji ngwafao, wendji ze lapitali zidja, wendji ngwafia wa malahoni, wendji ngwa confiné wa malahoni. Ze anzima za iya, harumwa ye hutuba yaho ya mwiso, ngarambao karidjafiki. Si wahandjume. Karidjafiki. Na pvo ngapvo wambao ka, pvanu eni wahamba yapvo mi tswamba, e wallah, ha? Djapvo ka ngapvo wendji warambwao kaya, eni wahamba mi tsokubali. Wene sirikali yahawo. Basi mengoni mwa zinu si karidjakubali. Ze faliki naziredjeyi. Lazima utsahe wataalamu no wanazidjana warende, raha ze akili zahawo zatsulemewa, watsange ze fikira. Karina udjuwa ridolala pvo saa 2 za masihu. Wakati ikao mwana mhambu, mwana mhambu, ulo harumwa hambu. Eka roha pvo masihu. Partir ya 8 heures, hau 19 heures yapvo eka roha usa Moroni. Mwana mhambu ngo ndahu. Hau mwana Mbadjini ngo ndahu. Hau mwana Mwamahame ngo ndo Moroni ngo ndahu. E Mwitsandraya ye ura Moroni pvo masihu. Nde Mwitsandraya. Kawe Mwitsandraya pvo iho Moroni. Basi e mwana Mwitsandraya ye ura Moroni pvo masihu. Wo haushashi, wo mndru yende yalwe brochette. E mwana Mbambao yazingiza e Moroni, uhodo hao, hauka Moroni yo nde Bambao. Yo ura Moroni pvo masihu, bese wao ndo wa Ikoni, ika ngwando walwe brochette. Ye mana randzo rambilane ndrabo hindri. Ye mana randzo rambilane ndrabo hindri. No uwade nguwo harumwa ze taxi, ripashiyao sontsi piya. O uwade nguwo harumwa ye mabisi, ripashiyao sontsi piya. No uwade nguwo harumwa ye zindo, rizunguliyanao sontsi piya. O uwade kotsiho misirini ya ubami, apvo ntsuhara ya fikira ya ubami msiri. Haa, sha ngarambo ukaya, ye marengo wa Komori watsanganyihanao ha windji, watsanganyihanao randzi ndo pvo tasa tamari. Ritsambilane ndrabo. Ye hifadhwi na ijadidishiwa. Ze mesures barrières na zirenforcewa. Haukaya, karitsi wa ufanya maskhara pvanu rizambao. Saidi Raisi wene sirikali yahaho. Namredjeyi. Ngarandzao mesures. Anzima. Zidjo ujadidishiwa ye hifadhwi, itso ndizo. Kapvana ubaki mndru, ya Rabbi, kapvana ubaki mndru. Lapitali ndazi rilo nizo. Mdjikerehereo bo sirikali. Eka mbuliya ye zindo, ne ze taxi, no mzunguliyo wahe magari nguwo kawaida, wakati kauri satana bahi ukale bungu ngilo. He. Karielewana. Rarudi pvapvo bo sirikali. Mwaredjeyi pvwadzima tsena mwangaliye wo upezwa matso na mwishiye bo sirikali. Hauka nganya ministère de l'information. Nganya intérieur. She shahao wishiliya radio na angaliya télé na usoma majournal. Ili waeleheze fikira zambwao harumwa ze radio. Nganyi nya mahakama. Ikao hazi yahao muhimu ndo wishiliya ezambwao. Zionehao harumwa ze télévision. Ne zirongolwao harumwa ze radio. Iyo hazi. Na mrentsi, fikira za uka ngari hari ngamdjoka udwelewa. Esempeya ya wandru mabaye walemewa za akili. Watsuna hata telefoni randzi hangaliya connexion ya ndrongo zambwao. No ulimengu wahe information piya nguwo harumwa hele bango la Facebook, karantsi. Narambilane ze sibuzi, ye polisi na gendarmerie, hazi yahao ndiyo ndo wishiliya izo watrangazadji wambao, ne zila wanao, na mwishiliye hauka ngamlipvwao hata sababu ndizo. Ili le twaifa linu litsidjende. Saidi Rais, ngaridjuwao ndro ukaya mengoni mwa ze média uzishiliyao, watsopvira usiku. Rawe djalala. Waishiya mengoni mwa izo nde shabakati la internet. She ipindi shinu, ne matalazuzi ya lelo, yatsihupvire. Hahwesheleya ezidjao. Hahwesheleya ezidjao haukaya zindji ngazimbishihao ngazikombi. Eka leo mndru dja Djaffar Salim, mudiru jimla wahe le bavu, wahe le siwa la Ndzuwani, harumwa ze nyushu. Nguko ho djumwa ye daula, nguko ho djumwa ze fikira zahe raisi wahe daula. Ze fikira zahe raisi wahe daula. Ze haki zahe madini mshindzi. Na ziko hosoni mwe maraiya. Le gashi, ye lasansi, ye gazwali, ye ntsohole, na ike hosoni mwe maraiya. Yo ndo barnamaji yadjatiwa ndziani harumwa le shirika la ONICOR. Ho waswa wahe waziri wahe ankiba, ne mudiru jimla wahe le shirika la ONICOR. Haurwa wa ntsohole ike karibu ne maraiya ho midjini na harumwa ye mabavu. Ili itowe wo msadjadja wahe mabahazazi udja wahule hosoni mwa le shirika la ONICOR. Hauroha haulipva taxi na transport. Wende waheze ye bei yahe ntsohole yahanyu nyinyi sirikali mwaitowa hosoni mwa ye maraiya. Yo fikira ikayao Wakomori waihankuliya wairemea kotsi. Ndo mbasa uwo. Ye ankiba hauihafifisha hosoni mwa ye maraiya. Eshe hindru ikao ye sirikali wo ndo wakaza ye bei, shiwaswili ye maraiya he namna ye sirikali wakaza ye bei. Ilo kotsi kuu nyinyi sirikali mwaremewalo. Ilo kotsi kuu raisi wahe daula waremewalo ne maraiya. Ngenge djao dje uka leo mndru dja Djaffar Salim Sarkozy. E barnamaji yahe ntsohole ya upvehwa ho midjini na harumwa ye mabavu, harumwa ye jimla yahe masiwa. Djaffar Salim ngonde yahundre ho mdjini Domoni harumwa le siwa la Ndzuwani. Pvwabulwa annexe, yaani centre, djeze centre zahe majumba ya uhuze ntsohole. Labulwa harumwa omdji wa Domoni, ilo bavu kuu lahe Ndzuwani ikao ngalidjo upvahara midji mindji, iruhusu ye ntsohole ike hosoni mwe karibu ne maraiya, hauhafifisha omsadjadja wahe mabahazazi watutu, wadungo udhulumu ye maraiya watutu. Harumwa ye ntsohole yahe maraiya. Ye centre iyo ibulwa ho mdjini Domoni, kapvadjapvira mezi mili, Djaffar Salim hende haibaya, hari ngutsaho nyushuru. Ha? Ngutsaho nyushuru. Harumwa ye centre ya nyumeni yabulwa rilo na mezi mili, raha ratsufanya mwaha. Hau kabila yo ufanywa harumwa mwaha. Hau patente ifanywa harumwa mwaha. Sha ngondo yabaye shirika la sirikali, labaliya barnamaji ya sirikali, landzo leneze barnamaji ya sirikali mshindzi yatolwa, yatiwa ndziani ne mhuu wahe daula. Yapvahariliwa ne mudiru jimla, ne waziri wahe ankiba. Yapvo hakika, Djaffar Salim fait la pluie et le beau temps. En juin. Ye inu nda ila yezi ya Mohamed Bakari. Djaffar Salim yakauteza Wakomori. Ndiyo yandzo iredjeziwa apvaha harumwa le siwa la Ndzuwani. Yao masuala rishangayao, ye unu ufwarizi waka ye sirikali ngeriyao Djaffar Salim. Ili Djaffar Salim yatsidjoripveha harumwa ukutuzi, bado ukutuzi wo usawisa. Hadisi yo ihisa. Wandru wa Colonel Bakari, no wanyawe hadisi yo ihisa ihisa. Ngasina mishindzi ya nyumeni. Bo sirikali. Eko uharandu wo, pvanu rire, karina udjo urengwa otage. Entsi kayina udjo urengwa otage. Ni mndru hari ya paro pvaya nkandu ya Colonel Mohamed Bacar. Yadje yado rishangaza, no shangaze edaula. Edaula inu tsi ya Mohamed Bacar. Edaula inu tsi ya wandru mahususu. Edaula inu ya hatru sontsi. Ikao ngaridjo uwira, unu wiratha, ikao ngaridjo urithisha. Ro wana, ro wadjuhu, rezitsana, rezitsanu. Yapvo rikandza ripvenuwe harumwa oro uwo. Rihisi, hauka ngarihisi yokaya, yeze nvuu zionesiwao za kiutakabarifu. Ikao, wakati ngaridjo amba zo za kijahiliya, hauka kazitsudunga omwendo wahe daula. Si ushangaya. Ika ridja ngarizambao, wakati ikao ngarihisiyo ze hutuba zahe mhuu wahe daula inamna zidjao, ne zitrendwa, ngapvo ndrongoo ikao ngaridjwamba ukaya, owindji wahanyu, mwamzingize raisi, hama be se kamtsuisha izo yambao. Hauna be uka hama kamtsuelewa izo yambao. Narikeravi. Ba, karina tsodjo hamba mbi ndruvu basi. Hauka ngapvo ndjema zifanyishihao. Ho utukufu wahe madhwamana waendesao lelo le ye shiwandza sha ndege sha Moroni Prince Said Ibrahim ADC. Nema, nuwo mwaha rilo nuwo unu wahe le baha lahe mtoto wahe coronavirus. Ye Komori iwone haha dzitso djema. Harumwa ntsi 56 amfikiri pvanu. Kandja tawa zahe Afrika, lahe le bara la Afrika. Kandja tawa yapvo. Djo dolekeza usoni. Kao ngazi djipangao harumwa ye ziwandza za ndege sontsi. Si hamba ye shiwandza sha ndege shahatru kashidja timu wo udjizi ne ze swana ne ze ndrongoo zontsi pia. Izo nde ze kweli. Raha. Raha karidja timu watukufu. Lakini, zo maferesheyo haku haku tsena. Eka lelo o ulimengu, wendesao ulimengu ne ziwandza za ndege wakubali uka harumwa le bara lahatru, ze hazi za nyumeni zafanyishiha ha mwiso pvanu, za udjizi na urahafu harumwa ye miva yahe ziwandza za ndege, entsi yahatru nge classé wao, nge hantsi wao daraja ya sita hwenda. Yo furaha nkuu halisi, halisi, halisi. Furaha nkuu halisi, halisi, halisi. Ya humfereshiani nyinyi, madhwamana, wataalamu mlio harumwa ye shiwandza sha ndege. Heze juhudi mwazitria ndziani hata lelo, entsi yahatru yaone hahe sura yaye iyo. Yun badi nda ila ritsungo uvumbwe salakanti, o mpira wa mndru, haini wandru no watsofanya. Lelo, Yasser Attoumani, fanya ndjema, e mwananyaho yafanye ndjema. Woyi yafanya ndjema hunu, woyi yafanya ndjema hunu. Izo zontsi pia ngazindjiao harumwa panier ndzima. Panier hindri? Nde daula, nde Komori, e Komori ivumbulwa ndro. Sontsi pia ngaritsungo utsaha ye masiwa yanu yavumbulwa ndro. Yapvo eni udjo tsongeza ye masiwa yanu yavumbulwa. Yavumbulwa ha uso mwema. Dhwamana jimla, mwanama Yasser Attoumani. Amdjo kayeza fanyishiha, harumwa ye shiwandza sha ndege ya ruhusu ye Komori ivumbulwa ondro, iwone ha ondro, izo tsi zahaho hawe dje. Hauka harumwa ye shiwandza sha ndege, apvo ngapvo Comores Assistance. Harumwa ye shiwandza sha ndege, apvo ngapvo e PAF, e police frontière. Harumwa ye shiwandza sha ndege, apvo ngapvo e la douane. Apvo harumwa ye shiwandza sha ndege, apvo ngapvo ASECNA. Ani, yapvo ngapvo institution zindji zilio harumwa ye shiwandza sha ndege sha ADC sha Prince Said Ibrahim. Ika wewe nde washitrendeya wewe, bwana dhwamana jimla wahe shirika la ADC. O ushindzi uwo wontsi pia wahaho, wo udo uwo pia wahaho, wahe Komori, sha mtsanganya nyontsi pia haina mndru hatsanga hazi ndjema itsongeza e Komori ivumbulwa ndro. E Komori na ivumbulwa ndro harumwa wo ulimengu. E Komori na ihe dju harumwa wo ulimengu. E Komori na ilawe ze tabu mbali na mbali, ne masakala. E Komori ne iundre waongozi, madhwamana, wadjo do ishiya ze fikira, ha uhanyisa ili ridjuse daula ya haki na daula ya usawa. Tosa na salamu hodju yahanyu ala barakatillah.